Hola, buenas tardes. Nuevamente aquí, esperando que sigan escuchando nuestras pláticas en este webinar bastante atractivo, donde estamos promocionando y contándoles acerca de los diferentes internados en Estados Unidos que va a estar recibiendo a chicos este septiembre para grados del 8 al 12. Nos encontramos en el World Trade Center, en el Crown Plaza. Estaremos hasta las 6 de la tarde. Todavía tienes tiempo para venir y acercarte y conocer a diferentes instituciones que están reclutando. Puede ser tu hijo, tu amigo o alguien que esté interesado en hacer este tipo de proyecto educativo en el extranjero. Estamos ahorita con la siguiente plática, donde vamos a poder conocer un poquito sobre la institución Christchurch School. Se encuentra aquí con nosotros Billy Border, de la institución, es el director de reclutamiento, y está Josie también, que nos va a ayudar a todo lo que es la traducción, de todas las preguntas que nos han dejado los asistentes a este evento, y que son muchas, y que te pueden ayudar para tomar algún tipo de decisión en el caso de que quieras hacer este proyecto en septiembre o en enero 2021 o 2022. Vamos a empezar, antes de dialogar con ellos, vamos a empezar con un videíto para ilustrar un poquito este proyecto y seguimos. Adelante. What I love so much about CCS is the time we get to spend together, making many different memories as individuals and as a community. You get pushed to do more and more things, whether that be on the water, on stage. I'm pushed to be better, but then also in the classroom, you're pushed to be better. Everyone wants you to succeed. Your teachers want you to succeed. It's like literally just sitting on the stoop after practice, coming early for preseason, the locker room. The immersion trips that we take with our grade, I think they help you develop a worldview. I found some of my best friends this year from those trips. As a day student, I come back to campus a lot during the weekends and just kind of hang out, and we're always welcome to go on dorm and take other dormers out to get food. That kind of thing's really cool. It's just like a really comforting feeling knowing that you have those people around you 24/7, because like I live here. So it's kind of like my home away from home. You definitely utilize the waterfront a lot, whether you're on the sailing team or not. We did cookouts. I had my senior celebration for senior night at the waterfront. I've been able to play 3 different sports, volleyball, basketball, and soccer, while also holding different leadership positions in different clubs. No one here is just an athlete or just a smart kid, and in fact, most people are both. ¿Qué tal el video? ¿Qué tal el video? Ya me transporté, ya me dieron ganas de volver a ser un adolescente de 15, 16, 17 años para vivir esa experiencia. ¿A ti qué te parece, Josie? Esos paisajes. Sí, esos paisajes y poder tomar clases hasta de veleo. ¡Wow! ¡Qué maravilla! Ok, Josie, vamos a empezar un poquito, si quieres, que Billy aquí nos cuente un poquito sobre la tradición de la escuela, la capacidad que tiene para recibir estudiantes internacionales. Okay, thank you, Billy. So if maybe we can speak about the school, Yeah, absolutely. So tradition. of course. So Christchurch is it's a unique place. So anyone looking for an experience coming to the US for a unique experience, Christchurch is that. It's located on a big, beautiful river called the Rappahannock. So if you love the outdoors, if you love experiential education, you'll love Christchurch. We're very well known for our marine science program. We have an excellent sailing program. So we won the national championship for all of America last year for sailing, yet we can teach people to sail who've never done it. We do something called an immersion trip every year, where a class goes and immerses themselves in the local culture, from very near Christchurch all the way to Washington, D.C., and then they can travel globally after that. Our soccer team is very good and frequently makes it to the finals. We offer an ESL program, so students who are working on their English can continue to pursue that as well at Christchurch. You mentioned tradition. Christchurch has been around for exactly 100 years, so there are a lot of lasting traditions on campus. Okay, maybe we can translate, because otherwise I will forget a little bit about all the things.
He said that it's a school that it's located in the Rappahannock River in Virginia. So it's in South Virginia. Southeast. Yeah, Southeast. It's a school that has a lot of tradition. Perdón, te estoy volviendo a decir en inglés. Disculpen a todos. Es una escuela de mucha tradición que tienen más de 100 años. Que está sobre el río Rappahannock en Virginia del Sur. Que hacen un viaje de inmersión que van hasta Washington, que tienen programas de soccer, que fueron los ganadores del Premio Nacional de Veleo el año pasado, y está muy padre porque no es nada más para los chicos que ya lo saben hacer, también si nunca han peleado, también pueden tener la posibilidad de pelear. Y tienen un programa de ESL, que es inglés como segunda lengua, English as a Second Language. Entonces, pregunta, Josie. Este inglés como segunda lengua, ¿es para aquellos chicos que les falta un poquito o está inmerso totalmente en el programa? Okay, she's asking if the ESL is for students that doesn't have the requirements of English, or maybe if it's only like they are missing a little bit. Sure. So there are a range of students who come into Christchurch as far as their English abilities go. Some are excellent and need no ESL support. And if that's the case, they go into our mainstream to advanced English courses with American students. We also serve quite well students with kind of an intermediate level of English. So they've started, they can join our classes that are taught in English outside of ESL. So their science, their history, their math, their electives, but maybe they haven't perfected the language and need some more support. Pues realmente tienen para ambos. Si su inglés es bueno, tomarían inglés, como toman los americanos, pero a veces puede ser que tengan un buen nivel, pero les falta un poquito, entonces tienen apoyo de ESL. El resto de sus materias son en inglés. Muy bien, perfecto. Bueno, quieren que empecemos con las preguntitas. Hay muchísimas preguntas que nos están dejando en el chat. Recuerden que hay un chat donde ustedes pueden decirnos lo que piensan, lo que quieran preguntar, y yo los voy leyendo. Entonces, me voy a ir avanzando un poquito. Aquí hay una pregunta que creo que es importante que lo toquemos. Es, número 1, sé que están ubicados en esa zona. Queríamos saber si nos pueden hablar un poquito acerca del clima y de cómo está la población estudiantil hoy de latinos, porque muchas veces los papás quieren saber, ok, los voy a mandar a Estados Unidos, ¿con quién me voy a encontrar? ¿Con quién va a estar mi hijo en su boarding o con quién va a estar mi hijo en sus actividades y en el mismo salón de clases? Entonces, clima y población estudiantil. They're asking if you can explain a little bit more about the climate, or also the population of the students, of which country are they from? So our students come from about 20 different countries around the world. About 20 to 25% of our students are international from those countries, and the remainder are American students. Some local day students, about 25% are locally, but the majority are boarders. So Christchurch is a full boarding school with 85% of our teachers living on campus and very robust weekend activities. Do you want to translate or keep going? Yes, translate. Okay. Tienen estudiantes de 20 nacionalidades diferentes. De la población de los estudiantes, bueno, tienen 210 estudiantes, de los cuales el 75% son boarders y el 25% son day students, ¿no? Chicos que viven ahí. Okay. So, and as far as actual climate, literal climate temperature, it's one of the great things about Virginia is we have 4 seasons. So it's warm, and it's cold, you get just a little bit of snow, and then it warms up again. And so that allows for a huge variety of activities on the weekends and in the evenings, from snow skiing to when it's warmer, swimming at the waterfront, enjoying that.
Okay. Algo muy bueno de Virginia es que tienen las 4 estaciones. En verano hace calor, en invierno tiene nieve, entonces tienen la posibilidad de ir a esquiar, pero también en verano de nadar o hacer veleo. Ok, perfecto. De hecho, una de las preguntas va relacionada a eso. Al ver los veleros, a ver esa naturaleza tan bonita, nos preguntan que si esa actividad de veleo está incluida dentro del año escolar. Si nos pueden hablar del precio del año escolar y si esa actividad principalmente viene dentro de. Okay. The sailing, it's included in the tuition, or if they wanted to take those courses, they have to pay it. Great question. Yeah, so that's included in the tuition. Students participating in that program don't have to have ever sailed before, so we can teach them to sail from the very beginning. Ok, sí, sí está incluido y no tienen que tener conocimientos de veleo, pueden pues entrar desde básico, desde que no sepan absolutamente nada. Y también, can you tell us a little bit more about the cost of the program? Sure. So the total tuition is $53,900. So that includes the boarding fee and the tuition fee. No medical insurance? That does not include medical insurance, which tends to be about $1,500 per year. Okay. El costo por año es de $53,900. Nos incluye lo que es la colegiatura y el internado. El seguro médico no está incluido, pero $500. 1,500. Tiene un costo de $1,500. Perfecto. Preguntan aquí los chicos que están conectados. ¿Hay algún requisito de promedio en este tipo de institución? Es decir, necesito un 8, necesito un 9, puedo aplicar con un 7. Promedios están basando principalmente en materias. Porque, bueno, tenemos que tener en cuenta que para aplicar a este tipo de escuelas tenemos que mandarle nuestras materias actuales y los años anteriores. Nos preguntan que si necesitamos algún promedio en cuanto a calificaciones. They are asking if the students need to have some grades to go into the program, or it doesn't matter. Meaning how they've performed in the past. Yes. Yeah, so we serve a range of students. We have students coming in who have perfect academic background and are doing quite well. We also have some students who come in and have been doing okay, could do a little bit better, but need the right environment. And our education is quite different. It's very hands-on. It's very experiential. It's not just memorization, so it can be a great place for a student who is capable but hasn't done as well in an environment where they're just being lectured to and asked to memorize things. And so it can be a great change for a student like that as well. But it doesn't that at least they have to have a B or an 8 or something like that? No. There's no hard cutoff, but we're looking for students who've been doing well academically, or if a student struggled in a specific area, but we believe that with our academic setup, they'll thrive, then of course that's okay as well. But when a student's applying to Christchurch, we're really looking at the application as a whole. How they've done, of course, is a part of it. The most important part is how we think they'll do at Christchurch. We consider their grades, but we also consider how they'll be in our community, which is the community is a really important part of the experience. Okay. Como tal, no piden un promedio, pero sí se espera que sean estudiantes que tengan pues un promedio aceptable y sobre todo que sean estudiantes que se involucren con la comunidad, ¿no? Okay. Sí, porque de hecho vi en su brochure que el que venga al evento se lo vamos a entregar obviamente. En el brochure vi que hacen muchas visitas a diferentes partes del mundo, ¿no? En esa parte de globalización, en esa parte de me involucro con la comunidad de otras partes, ¿no? Por ejemplo, veo por acá que fueron a ver, aquí lo estoy leyendo, a Senegal, a India, Guatemala, a Alemania, a China, o sea, incrementan ese currículum, no solamente por estar en el colegio, sino que también por
por querer ser más, ¿no? Y para que esto tenga una experiencia totalmente globalizada. No sé si quieras comentarle esto, porque tengo una pregunta también muy interesante que nos está mandando una mamá y yo sé que quiere que la lea, entonces si quieres con eso, es súper importante. Can you explain a little bit more about the immersion programs and when they go like Senegal and all those countries? It's like a trip, it's part of the tuition and they have to pay it. Yeah. So both. There are immersion trips that each grade level takes each year. So 9th grade, 10th grade, 11th grade, and 12th grade. Those are included in the tuition. It's a shared experience that each class has. So for example, the 11th grade class goes to an island near Christchurch. They have a shared experience, a problem they're trying to solve. This goes back to the uniqueness of the education, really immersing yourself in the culture, and then having this shared experience where you can go back and tie what you experienced to what you're learning in your math class, or your English class, your science class. So it's got some real meaning. It's more engaging to students. The seniors travel to Washington, D.C., for example. That's all included. That's a part of the basic curriculum at Christchurch. In addition to that, we offer global education programs. So students who really enjoy that approach and want to travel to one of the many countries you just mentioned can do so for an added cost, but it's incredibly affordable, usually a couple $1,000. And those trips take place multiple times per year, about 5 trips per year, and they're over the breaks too. So a student, for example, from Mexico may come up and say, well, I don't want to travel home for Thanksgiving or spring break. I want to go to Senegal, Guatemala. So it's a really wonderful opportunity. And maybe if you want to translate that, I could share one more one after. Yes. Comenta que tienen varios tipos de viajes, ¿no? Los Immersion Trips, que ahí depende un poco del grado, es a donde van. Comenta que los de grado 11 fueron a... What island did you say? It's called Tienen. It's just a small island community that's near Christchurch. Okay, una pequeña isla que está cerca de Christchurch. Los de grado 12, que los consideran los seniors, fueron a Washington, pero también tienen viajes que son, como le llaman Global Education, que son viajes muy accesibles, que alrededor de los $2,000 o menos, y más o menos tienen 5 por año, que pueden ir a Senegal, a Guatemala, a la India, y pues son experiencias muy enriquecedoras y muy bonitas. So one additional point to make is even students who don't partake in the global education experiences will benefit from it. Part of Christchurch's mission is to raise global citizens. So a lot of our students from the US are interested in having an international experience and traveling to all these different places. And so they very much enjoy meeting students from different countries. So Christchurch is a very welcoming place. It's a very safe place for students from different countries. In fact, in addition to all that, we have an international student coordinator. So one staff member at Christchurch whose job is to do nothing but make it a positive experience for students coming from different countries, whether that be helping book flights, ordering supplies, making plans for breaks, academic support. Un punto importante para Christchurch School es que procuran que sean, se llama global citizens, ¿no? Que sean estudiantes que no sea solo la parte académica, sino que sea una educación integral, ¿no? Y que también es una escuela donde les da la bienvenida, ¿no? Entonces, también tienen coordinadores internacionales que siempre están al pendiente de los chicos, ¿no? Si los pueden ayudar a reservar algún vuelo o hacer algún viaje que quieran en especial, pues siempre van a tener el apoyo. Bueno, tengo una preguntita que es una mamá que nos pide que la leamos. Voy despacio porque capaz que tengas que... pregunta una mami. ¿Hay becas deportivas? Mi hija es profesional a nivel nacional en México en natación. Tiene un 9.8 de promedio. Okay.
It's a mother that is asking if you have like scholarships for sports. Her daughter is a national champion in swimming, and also she has 9.8. Yes. So she's a really good student. So you have scholarships for sports or only academic? Yeah, so Perdón, la pregunta decía algo más. Sí, habría posibilidad de unir las dos becas, ya sea deportiva y académica, o si solamente se va a dar una. Okay, so if she's really good in sports and also academic, it's possible to join both scholarships, or it's one or the other one? Yeah. So the way scholarship support works at Christchurch is there aren't scholarships set aside for swimming, for academics, for athletics, for community members, but rather there is a financial support budget that we as a school use to shape our student body, and make offers to very competitive students. And this sounds like a student who would be a great fit for that. Christchurch won the state championship for swimming this year. So it's a very good place for someone who wants to be competitive with their swimming and also have a positive academic experience. Comentan que no es que sean becas solo académicas o solo deportivas, sino procuran que sea como un poco de todo, ¿no? De estudiantes integrales que tengan buenas notas, pero también que tengan, si tienes, es buen deportista. Sin descuidar una cosa. Es correcto, sin descuidar una cosa de la otra. Perfecto. Hay otras preguntitas. Las voy a leer. Bueno, aquí hay una pregunta que la voy a leer al aire y a algunos les va a servir porque algunos se lo estarán preguntando, pero quizá no se habían animado anteriormente. ¿Trabajan con alguna agencia de financiamiento? Aquí es súper importante que ustedes se acerquen con nosotros, con Tryp Education, pidan una asesoría totalmente gratuita y podemos explicarles con quién trabajamos en esa parte de financiamiento, porque sí trabajamos con empresas que ayudan a hacer realidad estos proyectos, haciendo préstamo, haciendo algún plan de pagos atractivo para ustedes. Igualmente, si la escuela, si ustedes quieren hacer una propuesta a la escuela y decirles exactamente cuánto podemos invertir en este tipo de proyectos, pues va a haber ese acercamiento. Entonces, es una de las preguntas que nos dejaron aquí. De hecho, no la habíamos leído anteriormente, pero qué bueno tocarlo, porque muchos se preguntarán, ¿y cómo hago para pagar esa cantidad? ¿O de qué manera lo podemos hacer? Otra de las preguntas, se me acaba de apagar la computadora, pero otra de las preguntas que venían ahí era, ¿cómo estamos con los disponibles de septiembre y de enero? Porque como sabemos, estas escuelas empiezan o en septiembre o pueden aceptar enero. ¿Cómo estamos en tiempo y si es posible para este 2021? They're asking if there's spots available for starting this September or in January, and if we are still on time. Yeah, so there are absolutely spots for September. January is space available, so we often have a handful of students join us midway through the year, so long as we have space. Right now, anyone who's interested for next year, I would encourage them to apply for September because we know we have space for that time. And for anyone kind of thinking about their options for the fall, Christchurch is a great place. The U.S. is moving in a positive direction with the pandemic, and even last year when it was tough, Christchurch was in person and able to offer a fairly normal experience. So I would move full speed ahead with September interest. Thank you. Sí, comenta que todavía hay lugares tanto para comenzar en septiembre como para comenzar en enero, y que incluso el año pasado, aunque tuvieron el COVID, tuvieron la posibilidad de tener clases de manera presencial, ¿no? Entonces es algo muy importante en México, lo tuvimos este año. Exactamente, es algo muy importante. Las escuelas con las que estamos hoy reunidos aquí en el Crown Plaza, en World Trade Center, son escuelas que nos van a brindar clases de manera presencial. En México seguimos estudiando de manera virtual, Zoom, ya estamos todos muy cansados de este sistema. Y qué mejor que hacer esa oportunidad en el extranjero. Thank you. Thank you. Gracias. Thank you very much. Ha sido una bonita experiencia haber compartido con ustedes este momento y bueno, los esperamos en el siguiente webinar que iniciará en unos momentos más.
Por favor, contáctenos o visítenos. Estamos aquí en el World Trade Center, en el Hotel Crown Plaza, y estaremos hasta las 6 de la tarde. Que tengan una bonita tarde, regresamos enseguida.